um ko seh. Tuzan caan thawngṭha ka petu Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Amen. Dr. PC Biak Siama thawngṭha chim ding minung lei cun kan tim sinatein a nupi ruah lo in a dam lo le ICU ah a phan i mah ca cun a ye paw ah keimah thawngṭha chim te nan vun ka hoih le Bawipa nih caan ṭha ka pek ta kai lawm tuk. Bawipa min kha ṭhatnak um ko seh. Keimah cu vawlei cungah chan zeihmanh ka nei ti lo. Ka nun chan cu thawngṭha bia chim a si. Kan Bawipa Jesuh vawlei a rat lio ah kei vawlei ka rat chan cu ka pa duhnak tuah a si ti bantukin kei ka nun chan cu miphun le ram damnak ding ca hell ram a kal dingmi thlarau tlaih ding Pathian sinah thla cam ding, thawngṭha chim ding, Pathian ca lawngah nung ding, ka thi lai lo i ka nung lai, Bawipa caah rian ka ṭuan lai ti kha a si. Le tuzan caan ah ruah loin pantha ka hmuh tikah kai lawm tuk le thawngṭha kan chim dingmi kha Bawipa nih chiti thuh tiami si ko nain a thuh thap ṭhannak ding caah khan thla kan cam hna lai. Cun lunglawmhnak ka vun chim duhmi Malay kan um lio zongah siseh, Rengkun zongah siseh, Pathian nih a hmanmi a salnu Siama Lenvang ka ngaih taktakmi tunai hramthawk thlacamnak zongah khan a aw an te ka vun theih i kai lawm tuk. Ka lung tein kan pa nih a ka thih tak tikah aho dah a ka daw, ho dah a ka daw lo ti te khin zei ka ti Ngaihchiatnak ka ton tikah aw cungai cu kan in ngaihchiatpi ti phone tein a ka chawntu thla kan in campiak ko titu tete khi a ka dawtu si ka ti le thong a ka hal bak lomi cu a ka daw lo tu an si ti khan ka ruat le aw a zei paoh sia thong nan kan hal rih lo zongah rak ka hal u ti kha Jesuh min in kan sawm na Siamah Lenvang zong kha kan hmuh tikah kai lawm tuk. Tuzan caan i Zoom in siseh, online siseh, thawngṭha bia a ngai ding dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Nan cungah Pathian ṭhatnak tlung ko seh. Nan cungah Pathian dawtnak tlung ko seh. Nan cungah Pathian huhphennak um ko seh. Bawipa nih in kilveng ko hna seh. Bawipa nih a thil ti nan nunnak ah bia chim ko seh. Bawipa i tuk le tuksum a sinak kha kan dihlak in kan theih i Pathian tu a kan dawtu a si, a kan ngaihthiamtu a si, sinain ṭih a nung tuk a summi Pathian a sinak zong kha kan theih ṭhan dingah khan ka vun chim duh. Cun Tiva nih amah ti a ding bal lo. Tiva cu a luang le mi ca a luang le ti a halmi paoh nih an din. Hallelujah! Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kan Bawipa Jesuh nih ti a halmi vialte ka sinah man loin ra u law ti ding u. Ka sin i a ding ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah an ti hal ti lai lo ti ee. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Amen. Thingkung nih khin thei an tlai, hmai nih thei a tlai, mah tia cun panti zong nih a tlai, mitsur dum ah mitsur zong nih thei a tlai. Asinain theitlai kan hmuhmi vialte khi mu anmah theitlai kha anmah nih an ei lo i mi ca an rah e. Hallelujah! Nang le kei zong mi ca a rah ding kan si. Tuzan ah Zoom ah caan kan pekmi, online ah kan rak zohmi, miphun le ram cawmnak ding ca caan kan pekmi zong kha kan rah kan theitlai tete a si ee. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Nika khi a tlang tuk a si nain amah ca tlang lo. Vawleicung minung kan dihlak khat ceu nih a kan tuh i an nitlang a mumi vialte cu nitlang ceunak cungah khan kan i lawm i Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Pangpar dawh an par asinain amah ca si lo le a mutu vialte nih pangpar dawhdawh kan zoh ahcun kan i lawm tuk hringhran ve. Cu pangpar nih cun amah ca si loin Pathian ca le midang kan ca khan a par e. Mah ca cun minung kan nunnak hi a muih caan a um, a ceu caan a um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khan mui peng in a chiah lai lo, ceu peng zong in chiah lai lo, ruah zong a sur peng lai lo le Bawipa nih caan te kha a thlen lengmang lai caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. John Wesley Pathian mi hmanh nih zeidah a rak chim ti ahcun thawngṭha chimtu kha rak ka pe u a ti. Zeihmanh a ṭih bak lo, zeihmanh ṭihmi a nei lo, atu ka pawng i ṭhumi siama a rutin pham bantuk maw? Zeihmanh ṭih a nei lo ee ti. Asinain a ṭihmi pakhat te um. Zeidah a ṭih tiah cun sualnak a ṭih ee ti. Zeihmanh a ṭih lo sinain sualnak a duh lo, sualnak a ṭih. Pathian a dawmi le Pathian a ṭihmi nih cun sualnak an duh lo ee ti. Sualnak a ṭih bakmi an si lai le zeihmanh tlermi an nei lai lo, zeihmanh duhmi a nei lai lo le vawlei zongah Jesuh lawng a duhmi, van zongah Jesuh lawng a duhmi, cu bantuk minung kha rak ka pe u law hell ram innka kha ai khar lai le vancung kutka ai hong lai ti. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah nang le kei zong mu sualnak a ti i duhmi pakhat lawng nih mah cu Jesuh a si ee. Kan pa nih a ka thi tak tikah mu thla ka cam. Maw Bawipa Jesuh ka ti. Maw ka u te aw nangmah ruang mang vun um lo ka vun ti le Thiang Thlarau nih ka chan le ka ning zak tuk than le Bawipa Jesuh nangmah kan naih ko hme cu ka ti than le mah ca cu ka kal tak ai sara Bawipa nih ka umpi peng ko ca Bawipa nih thangṭhatnak um ko seh. Amen. Ka mu reng kuna mu min tami si ai do tuk min tami si le phaisa zong an nei asinain cancer in a zaw le an thlop lengmang nain an nung kho ti lo. Mah tikah cun a ruak an vuinak ah khan an pa nih bia chim le bia chimmi te cu mu thihnak a tei kho tu cu vawlei cungah ahohmanh an um lo he cu aw thihnak a tei kho tu ahohmanh an um lo ee a kan nu zong kan ti kho tawk in phaisa vialte dih in kan thlop ko nain a thi ko ee thihnak tei kho tu an um lo ti ka zaang a fah kho ning cu ka zaang a fah kho ning cu kannih Khrihfa mi nih cun mu Bawipa Jesuh vawlei a ton len lio zongah khan mithi a thawhter Bible ca a record mi mithi a thawhter mi pathum a si ee. Luke a ngan pasarih a me lei nih hlei nga kan zoh tikah nuhmei nu fapa pakhat te lawng a neihmi a fapa a thi le a tuk le ruak vui ding an kal tikah Bawi Jesuh nih a hmuh tikah a zaangfak tuk le dir u a ti le aw mah ca cun tlangval pa kho tuah kan ti a ti le nawl a pek le cu tlangval a thimi ruak vui ding i an kalpi mi cu a tho ko ee Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah minta minta le minta mi a simi minta mi a thimi nih thawhṭhan nun an thei lo. Jesuh kan zumh ahcun kei cu thawhṭhannak le nunnak a si. Keimah ka zummi cu thi man an tho lai ti an theih ve lo tikah hin dawtmi kan Kawlram ai thlen ahcun Kawlmi hna sinah Jesuh Pathian nan zumh ahcun thawhṭhan a um ko ee. That kan nei ko ee. Ruahchannak kan nei ko ee. Hope kan nei rih ko ee ti khi chim ka hial tuk hringhran ee. Annih nih cun ruahchan ding an nei lo. Sihmanhsehlaw nang le kei nih cun thihnak khorpi chung kan luh zongah kan vui cangmi zong, ril i hlonhmi zong, mei i khanghmi zong, thla nih vuimi zong a caan a zat tikah Bawipa nih an i hngilhnak in a thawhter ṭhan lai le kan i ton ṭhan lai caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. A ngan pariat, a men 49, a me 52 ah khan Jairu fanu cu a zuam tuk i Bawi Jesuh sinah kal. Bawipa ka fanu thi cang lai a ti. Cu tikah kuttang mi hna nih zei an ti? Bawipa kha na hnawh ti hlah. Na fanu a thi cang ee. Zeihmanh na auh zongah sun kai lo an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zei a ti? Na thinphang hlah a ti ee. Mah ti cun Bawipa Jesuh nih khan Jairu fanu te zong kha Mahka a thihnak zawn te ah khan a va lut i Peter le James le John le a hringtu nu le pa lawng a umter hna le midang vialte kha chuahter hna le mah a thimi nu te kha a thawhter ṭhan ee Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Tuchun caan ah keimah bantuk i mithi zun na ngai maw? Na nu thi cang maw? Na pa thi cang maw? Na va thi cang maw? Na nupi thi cang maw? Jesuh mithi thawhtertu Pathian kan nei le thawhṭhan ni ah kan i ton lai caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Johan a ngan hlei khat a me 39 ah Lazarus nih li a thi cang i a thu dih cang tiah an timi kha kan Bawipa Jesuh Kan Bawipa nih cun zei a ti tiah cun na zumh ahcun na sunparnak na hmuh lai a ti ee. Hallelujah. Amen. Johan nei khat a me sawmli cungah na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai a ti. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Amen. Ni an hmui cangmi a lungpher a lungkhar kha thawn ter na le Lazar a rak tho a ti ah khan thlan lei a zoh lo le van lei a zoh le Lazar rak tho a ti van lei a nawl a pek e. Tuchun caan ah thlan ah kan van le thi le mu thlan i vuimi khi an thlacam tuak an va kal lengmang le Laimi Pathian hmai ah kan i palhnak te pakhat ummi cu mu mi kan sunsak tuk lawmmam le voikhat ah ka chim cang ko nain ka chim ṭhan lai. Khampat kan tlawn lio ah mu American i pakhat pa rak tlung le American umnak a sau cang caah a chungkhar a thi cangmi kha a solo a nu a pa unau thi cangmi pahra an um. Mah tikah cun mah a thi cangmi pahra a hei celh ve lo tuk zun ngeih cu va si lai cu. Mah cun pahra an thi cang caah lura thil tha hau an ti ciammam le taw le la le vok le mu lura bak le o mithi zun ngeihnak kha mu lungdot philh lonak khan tuah. Mah bantuk kha mu Bawipa nih kei cu a ka sanh lo ee. Le ka nu a ka thih ta, ka pa nih a ka thih ta, an lun dongh ka tuah lai ka ti ahhin Australia ka tlawn lio ah mu mah ahcun Reverend Aaron Kung a nupi a nu Esther Kung a nu nih zei a ka ti tiah cun Sayama Tantan lungdot na tuah i chaw le sia tana na thah i na chawva na hman ahcun mu Bawipa nih an hmanmi pau hi a tih dih lai, dong dih lai. Bawipa nih duh lo ti ee. Laimi kan i palh mu. A thi cangmi vui lio ah ṭha tein kan vui cangmi kha i te nat ding si ko. Ruh kan i ṭhial. Mah ti ahcun lungdong kan tuah. Asinain Pathian nih kanmah kha tu chan kan nunnak ahcun a duhmi si lem lo. Bible kan hlun ahcun vei nih ka ruh kha ka la te u tiah khan Jacob nih khan a cah ko. Asinatein asinatein atu nang le kei kha cu mah kha kha Bawipa nih duh ti ko. Atu uva nih chungte kan timi a fapa hi David le kum 16 a si ah Rengkun ah electric suk in a thi. Mah cu kum hra a luan hnu pi ah khan a pa nih zei a ti tiah cun ka fapa ruh hi Rengkun in vanzang na ka phorh lo cun ka duh bak lai lo, ka cinat lai lo ti le aw. Mah cu ruh cu kan phul ciammam le kan unau a thi cangmi pasarih bak ruah kan van phul ciammam cu aw. Kan nu kha a ruak kan vun phul cu a lu ruh bak hi mu a rak tla le tanglei a rak ril hi aw. Ka u hi kum hra tling deuh rau le a thlan kan vun lak cu a pawpi bak hi rungrul le tangtel bak nih an rak ei cuahmah lio si aw. Minung kan taksa hi a va sunglawi lo ve. Atu ah kanmah cu kan taksa te hi kan ṭamh le aw. A taktak ahcun Bawipa nih kan taksa hi ṭamh ding a kan ti lo ee. Kan chunglei nun tu kha ṭamh ding a kan ti mi si ee. Bawipa nih thangṭhatnak um ko seh. Amen. Lawng te cu kan char le David a ru cu mu hi zat te lawng si cang. A pa lung sinak ah plastic in kan tuam le khiangrang in kan tuam le ruak kuang bantuk kan tuah le a chungah kan chiah le kan motor bakin vanzang ah kan rak tlunpi le cu kan tlunmi kum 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 hra reng lo a thi cangmi ruhro cu dakaw a pa nih cun a dun le ei David nih a u le sinah va leng seh ti le upa bik inn ah a va luhpi. Tlawmpal ah a u sang cung in a luhpi. Tlawmpal ah a u tung cung in a luhpi. Tlawmpal ah a inn ah a luhpi. Tlawmpal ah cun a nu thihnak lai lei kan ti mu thlan kua pi kan tuah le a nu khi an vui. Tlawmpal ah cun a ruh patak tein mithi bantukin an vui. Mah cun kei ka thih tikah mah ka hin kan nu ka vui, mah ka hin ka fapa ka vui, a pawng ah rak ka vui u a ti. Ai timhnak van zong a nupi le a fale pawng ah pi ai tim. Asinain nu dawtmi u le nau hna, nangmah le keimah hi mu Zeitik zawn ah, zeitik caan ah, khuazei hmun ah, zeiti pungsan in kan thi lai kan thei bak lo. Cu nih cun ai timmi cu hlan zongah si. Sihmanhsehlaw khoika dah a thi ti ahcun Tahan ah a thi le ka ruak kha rak ka phor ka ruak kha rak ka phor law vanzang ah rak ka vui aw ti ko nan mu. Ral he meithal le kuan lakah si le a fale nih a fapa duhnak an duh kho lo, a ruak kha an phorh kho lo le Tahan ah an vui ko. Malaysia kan tlawn lio ah Lalremruata kan timi rianṭuan ding ah kal ai tim ko. An inn i dot 20 a si le chikkhat lo ah a paw fak le an nu ka paw na vun sawt thap le kan nu ka paw fak tuk a rannak in rak tlung la phaisa rak thoh pa a ti. Mah tikah khan mah tikah khan datle eka pi tun a tum le dot 20 in a lai va a phah bak ah mah ka datle ka cung ah khan Malaysia ummi kalapa lawng a um. Cu zawn ah cun a paw fak tuk la te ka datle ka cung bak ah tit bak in a mit ai ta le a thi ko. Mah nih ai timnak cu Khrihfa kal dah ai tim tiah cun American kal ai tim. Asinain a thihnak cu Malaysia a zawn cu sizung zong si lo, a ihkhun cung zong si lo. Datle ka cungah thi. Atu ah kei ka dawt tukmi kan pa cu mu rapture tiang kan nung lai e vana e kan ti. A thi ding bak kan i zum lo. Ka chim tam tuk cang ko nain ka chim than ko lai e. Oxygen te kha vun chia le taxi sung cung te ah kan kal le taxi cung te bak ko. Kan pa zong nih thawng ka chim to. Khuazei zawn ah zeitik caan ah zeiti bantuk in dah kan thih lai kan thei lo ti le kan pa zong mu ka thi lai ti a thei rih lo. Asinain taxi cung te ah khan a nunnak a va dong ko ee. A sunglawi taktak zong khan a ruak kan vui lo le mu. Asinain ka thinlung ah Bawipa nih bia chimmi cu mu kan Bethel ah kai hel lengmang le thla ka cam le Bawipa ziah hme kan pa na lak le ka chim a phi ka thei lo ti le a ka lehmi cu kum 73 tiang vawlei cungah a nung le David zong kum 40 chung tiang farang rian a ṭuan le amah le a chan ah Pathian rian a ṭuan. Nan pa zong kum Pathian rian a ṭuan. Kum 33 ah piangthar. Kum 40 chung Pathian rian a ṭuan. Cauk uk 80 a let. Evangelist in kum 9 kum 10 a kal. Bible sianginn a cai chin. A rian ai ling a ka ti Bawipa min thangṭhatnak ko seh. Le Amen. Kei kan pa cu vui a tong lo. Mah ca cun vui a tong lo thla a nei lo ruangah khan kan inn te ah lungdon ka tuah. Cu lungdon ka tuahmi cu zeihmanh ka that kho lo kei cu mu. Zeihmanh ka that kho lo. Vok zong ka that kho lo. Caw zong ka that kho lo. Mah lungdon ka tuah le lungdon tuahnak a khu te ka tuah le a sir te kha ka tuah le mah tete cun ka tuah khawh tawk in a lungdon le a lung te kha ka va tuah ko le. Asinain ani cu vui a tong lo caah ka thinlung ah ummi cu mu kei ka ca khan a fak tuk ve caah khan thla fatin te ni ni paoh in thawngtha ka chim la ka ti le thawngtha ka chim le Bawipa min thangṭhat ko seh. Kan pa um ti lo nan ne turang changreu ka pek lai ka ti le voi riat bak ka pek cang e. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Kan pa bak man keimah lawng in ka vui cu mitthli ruak zong ka vui lai ka ti le mitthli ruak zong ka vui ko lai e. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Tipil pek ho zong le tipil ka pek lai ka ti le kan pa can ai a Pathian rian ṭuan thluahmah ding in Bawipa sinah kan nunnak ai seh ka Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun Laimi hna tuzan caan ah online in thawngṭha bia a ngaimi hna Bawipa hmai ah kan palhnak mu chun le thla kan uar tukmi a herh lonak ah chawva kan va hman tukmi kha mu thlarau tlau tlaihnak lawngah hman ding. Satan nih kan chawva kha a herh lonak ah a kan fir. Lungdongh kan tuah ciammam, tawbok kan thah cia kan thah ciammam, mipi kan dam ciammam le an paw cu a khim nain an thlarau kalnak ding khan i fiang lo. Cunak cha cun crusade tuahnak ah khan camping tuahnak ah khan phaisa hmang usih law hell ram i a kal dingmi pawl kha vancung ah kua hna usih law Bawipa ai lawmh zong a si deuh. Mah ti cun tawnmi cu American ka rak tlawn lio zongah uico a cheu cu an zuat le an uico an tuk le cu uico cu an khol le an ṭawl le rawl an pe le an uico an pekmi pawl man khin evangelist evangelist thah hna selaw van ah laksawng an ngah dingmi si aw. Mui nih cun thlarau nei lo cu thi zawt nih cun thlarau nei lo cu ziah mirang mihrut mirang mihrut nawl cu nan tawn e ka ti hna. Mirang nih cun uico an duh tuk Australia zongah mu nu hi human right ah nu hi number one a si. Number two ah ngakchia a si. Number three ah saram a si. Vate pakhat an thih cun tangka an cawiter e. Number pali lawng hin pa hi human right ah niam bik an si. Mah ca cun nu pawl cu nu le va an i sik. Nu lei ah kan an tele cozah nih bawmhnak kan pek ti le an pa le an rel hna lo e. Mah kha ca kan duh hna. Pathian i mu pa tu va nu i nu ti e. Nu i nu tu pa a si ti e. Pa kha kan nu a chia le. Mah ca cun kan mah hna nom le an nawl kan ngeih ding a si. Atu mu kei kan pa nih a thi tak le mu lio ah khin ani khi a semrel deuh kan ti lai tu mu. Semrel a ka cawnpiak mi nakin hna na hnok ka ti le. Asinain a vun thi hnu ah hin kan na thlahmi bia rak chimmi vialte hi a rak nung ṭhan dih ee. Zunput kan kal man ah khi zun te na kal ahcun hmai in ta na toih ko khi flash khi na va thu tu ti tam tuk pei a kal cu ti thil a suk ah khin a suk nak hang khi zalung ah a khon le mah khi tan na toih a ti thil suk hang thil suk nak hang rumro khon tu ka tuah sifa mual pho tuk ti le kei nih ka duh lo asinain a ka kal tak hnu cun kan pa nih a ka cahmi te ti le aw thil ka suk zong ah a hang te kha ka khon le tu a hang te tu zun te na cu ka toih mah cun kan inn ah hin electric mu kan inn ah hin electric bal 40 deng um ko a herh nak hin ceu hlah lo nak hin ceu hlah mei man nih thlakhat a ting khat na ti le zei tangka na pek la ka ti le kei cu ceu viar ka duh le ceu tar ti le anih nih herh lo nak kha ti tawn asinain amah mun um lo ti amam le aw amah tana e herh lo nak tete cu ka phih le kan pa ka ngai ka phun e kan pa nih inn lo rian a tuan tin bo se a thu dum hang a zau pangpar tete dum tete tua an tam te ci kan nu ka pawng te hin rak um lo rian ka tuan ka tha dih tuk mi hi mu ka tha dam deuh lai cu a ti ai pa rian cu pa rian rian ka tuan kei ka rian cu thlacam si Bible rel si ai seng lo ka ti lo Thlacamnak Bethel ah ka um le Bible ka rel le Jesuh lawng ka ti le kan pa pawng ah ka um lo. Kan pa nih a ka thih tak tikah pawng um ka duh tik nan ka duh tuk ṭhan nan ka hawl kho ti lo eh. Ata ka nu le va a dam ṭi rih mi nak mu. Na va nawl kha rak ngai tuk ko. Amen si ko. Keimah bantuk in a chir sual ye. A thi lai hrawng ah khan cauk a let cu. Cauk uk 80 a let le a thi lai tiang khan Bishop Sike no chumi cauk a let le Beyond Dream Mamet Budo Eimet timi te kha cauk kha a leh le zan ah cauk a leh tikah zei kan ti lai a cauk le ai nomh tikah khin zan ṭim pakhat pahnih tiang hna a rak it tawn. A ke kha kik tuk le kei ka rak it cang i ka rak lum cang. Pakhat a ke kik kha ka ke pakhat a vun nawh cu aw a nawh le ka thin hang hi ko. Ziah na ke cu ka ke lum ahcun na nawh na ka ṭhang ka ti. Ziah ka ih caan ah na ih lo ih caan ah ziah na ih lo. Cauk cu na va leh na va leh zan ṭim pakhat pahnih ah na ka hloh. Na it le na hil kei kai hrim le ka hrio le khua ka dei. Na ke kik cu lum na duh le maw ca ta na va danh ko ka ti. Atu a khoi ni ka a u na ke te kan lup lai te ding ka nei ti lo e. Mah khan a ka kal tak ding thei ning lo cu mu. Hei ka a u na ke kik maw kan lup lai. Khoi usaina kan thu lai le kan hmeh piak lai kan lup lai ka ti hna. Cami buai ka sung cikcek cang. Kai thil zong ah zeihmanh ka neng ti lo he. Mah ca cun na ba kha rak daw cikcek ko. Na nupi kha rak daw cikcek ko timi te zong kha hun ta kan duh e. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Minung timi cu mu nun nih khin nun nih khin dak thawng ṭha chim cu. Atu cu keimah ka nun i ka tonmi te bak hi thawng ṭha ka chim cang. Zei 12 na an thih dan bak hi ka rel ka ṭial. Peter nih a thi tikah Rom khua ah a lettaling bakin vailamtahnak an khai a thi. Johan zong kha mah ti bak khan a thi. Zultu pawl hi mu biakinn saupi ah an chiah i an thlak i thong in an tuk an tuk i phei in an chunh i hriamnam in an thah i Johan a thih ning hna cu mu chiti bak ah an le asinain a thi kho lo thi si an dit le thi kho tho lo Patmos tikulh cungah khan chiah a dik diar te cun ka chim ka chim ti lai lo. Zei ruangah kan pa thi ning a fak keimah hi a fak bik rua ti ka ruah tikah voikhat cu ka u siamah Hmun Lian siamah Lian i ka ti siamah nupa he cun an vun i chawn tawn. Ka u aw ka celh lo ee kan pa thih dan hi a fak ee a ruak ka vui dan zong fak ee ka chan chung ka celh lai lo ee ka ti. Mah ti cun OCP in pe ko zong nih an ka pe lo ka ti ka lung fak tuk. Mah cun a ka timi cu pakhat pa hi a ti ka tlun para a nupi le fale ka fale pali a nupi he an rak thah cu an rak ti a hawile nih a tian an pek i a hawipa pakhat nih cun na nupi le na fale bak an thah ning cu taya sui na an taya lo taya sui na te kha a tian nian a pek ti asinain pakhat pa nih cun taya na sui zongah khan kho ti la lo an nung ti hlei lai lo mah ca cun taya ka sui duh hlah ngaihthiam ko taya na sui cun taya zungah na kal la yatching a si lo nih phaisa na pek lo na sui vialte kha na nu thi dan na pa le thi dan kha na ruat peng lai le nangmah thawng na au la mah ca cun ngaihthiam la mah ngaihthiam kha nangmah ca luatnak a si ti mah caka cun ai ruat le pakhat nih cun taya sui an taya lo tuk na nupi le fa le vialte minung panga thah cu ngaihthiam hlah lehrulh bak ti seh pakhat nih cun ngaihthiam a ti asinain tam lengmang le ngaihthiam e ti mah ca cun ka nau na va nih a thih tikah oxygen pek kho tu nih an pek lo zongah na ngaihthiam lo ahcun nangmah pei thong na tla ko la cu oxygen an pe kho na an kan pe lo an kan bawm lo inn pa zong an ka chuah nawh lo u le nau zong an ka chuah nawh lo ka fanu ka fapa i ka rel mi zong nan chuah nawh lo mah lawng ngai te va le ta kun pom i mah lawng ngai te ruak kun vui i vui pastor zong nei Khrihfabu vialte tikah dah an um dih hnga? U le nau vialte khua dah an um dih hnga? Dawt cu kan nei lo tu si lo kan nei ko. COVID-19 a zual tuk lio khan si le an ṭih tuk minung bak kha ruang kha zong thum ni bak ai tong. An vui cawk lo le aw mei in an khangh le mei khanghnak nak hi mei in pali pathum na in pali an that. Mah cun hnawm khanghnak hnawm khanghnak nak an khangh. Mah ta cun a fa asinain na ngaihthiam lo ahcun nangmah pei thong na tla lo tiah ka ti le Jesuh min tein ngaihchiatnak a rak tikah Jesuh min in ka ṭhawl ngaihthiam lo ding nun ka ton tikah Jesuh min in ka ṭhawl tikah ka ton zaang khai ṭhan to Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Nang le kei na nunnak ah na nunnak ah ngaihchunnak lo ding na theih men ko la. Na dawtmi nih na dawt ning an in lehrulh in an in daw lo men ko la. Sihmanhsehlaw theithiam nun kan nei i ngaihthiam nun kan nei i ruahthiam nun kan nei i midang an sining i kan va dir i mi nih kan cungah tuah hna seh ti na duh bantukin an cungah va tuah ti Bawipa kan cawnpiak bantukin kan nun ah cun vawlei cungah freedom kan ngah ee. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Amen. Kannih cu kan tuah lai nain Jesuh nih mithi a thawhter bantuk khan a liam ciami kan vui cangmi vialte kha an tho ṭhan lai i nang le kei zong kha mitthep karah Bawipa nih a kan lak lai i van ah kan kal te lai. Le van i kan kal te tik ding i sui kan hmuh ding pasarih te kha a rannak tein ka vun chim ta lai. Sui pasarih. Pakhatnak ah Korin khat a ngan pakua a hme 29. Korin khat a ngan pakua a hme 25. Zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhimh hmuh awkah kei cu ka tli ee ti Paul nih vawlei cung i tlik ai zuammi hna cu vawlei cungah tlik an i zuam le a rawk khomi laksawng hmuh ding ah khan tlik an i zuam ee ti. Sihmanhsehlaw Paul nih cun tlik kai zuam tikah khin a rawk kho lomi, a uai kho lomi pangpar co ding ah khan ka ti ee ti. Mah cun ka duhnak vialte kai sum ee ti. Tuchun caan ah mu a tam deuh kan mino. Kan mino pawl hi Satan nih zei in dah a hlen cang ti ahcun mobile in a hlen cang, internet in a hlen cang, Facebook in a hlen cang le kan caan vialte hi Facebook zohnak ah, games zohnak ah, chakhat te games nai chakhat te Facebook na zoh ah khin minute 2 lawng ka zoh la na ti lai, nazi pakhat si lai, nazi pahnih si lai, a caan ah khua man kan dei i khuadei man man kan thei lo. Satan tactic, Satan nih a kan hlennak bikmi cu tap machine, zei tap machine dah si, kan mit i kan duhmi cu kan duhmi mino vialte nih kan tluk kan palhnak cu zoh dawh lomi Kawl holh cun a pia ka kan ti lai maw? Nu le va sinak, atu ahcun nu le nu sualnak, pa le pa sualnak, ram thumnak ahcun nu maw na si, pa na si, ngakchia nih I don't know an ti. Zei ruangah an sinak, an thilri kha pa lungthin pa si ka duh ti a si cun a thil kha thlen. Nu zong pa thil thlen, pa zong nu thil thlen a si. Mah bantuk chan ah khan kan phan cang i dawtmi u le nau hna. Le American ka kal lio ka timi hna cu nan fale high school tiang cu nan kut tang ah an um le an ṭha. Sinain university an va kai bak khin, university an kainak ah khin zarhkhat ah voikhat freedom nuamhnak a um. Duh le zu din khawh, duh le nungak neih khawh, duh le tlangval neih khawh, a tuai neih lomi tu khi ningzak si cang ka khin. Living together an um. Ram thumnak i a khetsa tukmi cu mu mah tein mah inn ah um ve ko, mah tangka kha mah duh in hman, pa zong mah duhnak um ve, nu zong mah duhnak um ve, tisa duhnak hiar caan i tong i living together nuva an tam tuk. Kha bantuk kha Bawipa duh lomi bak a si. Kha bantuk nun kha Bawipa nih a duh lo eh. Mah bantuk nun khan zumtu kan si ahcun kan luat a hau eh. Mah ca cun a uai kho lomi pangpar, a ziam kho lomi pangpar kan hmuhnak ding ahcun kan mit i kan duhnak, kan taksa i kan duhnak vialte kaltak i Bawipa duhnak, Bible relnak, thlacamnak, pumhnak, Pathian ca i peknak i nun law kha Bawipa nih a duhmi si. Cu lawng ah cun a uai kho lomi pangpar sui luchin kan co lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Amen. A pahnihnak ah cun Biathlam a ngan pahnih a me pahra nunnak sui luchin. Nunnak sui luchin timi cu thih tiang in Jesuh ca i a nung ngammi, Jesuh a zultu i an dihlak in fei in an thi, nam in an thi, hriamnam in an thi, vailamtahnak an thi, ek in an thi, a lettaling in Peter na nih a thi. Kha bantuk in ma tuh rah tiang in a thimi hna nih khan nunnak sui luchin an hmuh lai. Atu nang le kei Jesuh thisen thawngin khamh kan si. A velngeihnak ah kan um. Velngeihnak caan a dih i kum sarih harsatnak kum thum le cheu lawngah khamhnak a um i mah ahcun zaruk 66 orhlei kut ah cal ah biathlam a ngan 33 na rel a si ahcun na hmuh lai. Jesuh na zumh si ahcun zaruk 66 kha ka duh lo, Jesuh ka zumh na ti si ahcun na hngawng tan, na lei tan, na taksa na thi i nangmah hrimhrim na thi lawngah khan khamhnak um cang lai i cu bantuk i martar i a thimi pawl ca i ngahmi cu zei a si tiah cun nunnak sui luchin a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Peter kuat khat a ngan panga a me pali chungah zeidah kan hmuh ṭhan tiah cun tukhal pawl nih an hmuh dingmi bawi luchin a um ṭhan i sunparnak bawi luchin. Mah cucu tukhal pawl, pastor pawl nih hmuh dingmi a si. Bawipa Jesuh nih zei a ti? Peter na ka daw maw? Na ka dawt ahcun ka tuu na kha rawl pe na, ka tuu na kha zohkhenh hna a ti. Tuchun caan ah kei ka duh bikmi cu pastor rian a si. Tuu hna rawl pek a si, tukhal kha a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Amen. A thil nih an ka ti mu. Tanta nangmah pakhat lawng na si ko le nangmah pakhat lawng zaang khai tein um law tangka khi na sep tuk lai an ka ti. Asinain mah kha Pathian Pathian program thei lomi an si. Keimah thla ka cammi cu mu Solomon siangpahrang inn i rawl eimi hi nikhat ah minung thong 40 an si a ti. Solomon Pathian kha ka Pathian a si. Amen. Ka inn i rawl eimi a tlawm bik minung pahra si hna seh ti kha ka thlacammi a si. Minung an tam deuh paoh le kai lo. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Atu hrawng cu Bawipa nih a ka zaangfah le kan inn ah hin minung pahra reng lo kan um. Hallelujah! Hallelujah! Ka len lio liai in siamah rut tim fam. Kan tam ngai. Thantlang le in ka nu Reverend Dr. Thawng ka nu Thantlang le in a kang ciammam le hi pakhat man zeihmanh an ei ti lo nain angki neih chun a ka thentu ka nu si e. So, Reverend Ral Hmung, Bawipa nih biathli a chimhmi nan inn ah mithi a um te lai a ti. Tu mithi ruak nu ahcun revival a tlung la ti e. Uva uva ruak khi maw a hmuh cang hnga ka thei lo. Le i a vun kan tluang Pathian nih a rak ka tlawn caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Amen. Mah ka lei hin bawr te um hoi. Mah ka hin nu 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 di um hoi. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Le kan minung tete minung pahra reng lo tu lio khua kan sa e. Minung pakhat lawng um lo na sep lai timi kha si lo le minung pahra kan si zongah pakul kan si zongah a kan cawmtu kha Bawipa si caah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Cun turun hna rawl kan pek i turun hna kan cawm si ahcun van ah Bawipa nih sui luchin a kan pek la. Pastor vialte nan tha chia hlah u. Tukhal vialte nan tha chia hlah u. Pastor rian ṭuan hi mu mah duh paoh ṭuan kho zong si lo le ṭuan lo kho zong si lo. Pathian rian papa he mah nawl i ot kho si lo he. Vawlei cungah ka khuaruah harmi cu mu kan hawinu atu cu thihnak thlanmual a kan liam tak cang. Thom te kan ti le tan tan kan hngar khawh ning hi ti le a zei cung he na ka hngar ka ti le bawngbi nai hruk ti cu bawngbi kai hruk timi cu kei cu nan theih bantukin motor accident ka si le major operation voi hra an ka tuah le ka kedil hi an cik le Kawlram i sibawi nih na khuk tang hi tan ding si na ke lei khuk in tan i hlonh lo cun na nung la lo an ka ti le American ka kal i 2019 ah khan ka ke a hnai peng le American sibawi cu an thiam deuh la an ti hawi dawtmi hna nih i piah ko kan in liam piak lai an ti le Bawiram nu le pa te chung nih khin dollar thong thum bak an ka liam piak ko kai piah le American sibawi nih a ṭha bikmi cu na ke tan ti an ti. Kaa tan lai lo. Ka ke kaa tan ahcun zeitin he ka lam la. Mah ca cun lam ka duh caah ka ke kai tan lai lo. Bawipa nih a caan za ti tiang ka nung la chi ding in kai ready. Amen. Atu le bang cu kai ready chin chin. Amen. Ka ba ba na kal tak le kal zok zok ka duh. I ton zok zok ka duh. Manga ka mu peng. Zan zan zong ah ka mu. Motor na ka lak chin han bu te kan kawl nak sau tuk zei ka na um peng a ka ti. Vung ma ka lak le motor in le Bawipa nih a ka zaangfahmi ka tlaih khan te le ka ministry te hi thlarau thlarau le i rian a ṭuanmi nih an vun co te ko lai ka ti kei cu hrinmi te le fa cu thlarau ka nei lo thlarau lei te le fa lawng ka nei. Bawipa nih a ka zaangfahmi motor zong hi Pathian lei rian a ṭuanmi nih khan vun mawngh te ko lai ka ti. Hallelujah. Keimah ca zei ka ruat lo. Tangka pia san ka nei lo. Kan inn ah an i pum, kan i pum. Zeitik hmanh ah pumh kan ngol lo. Covid lio zong kan i pum. Kan i ngol cu chikkhat te 2020 Covid chung vialte kum khat chung ni chiar thla kan cam pumh kan ngol bal lo. 2021 ah ruah lo pi i kan pa thi tak a ka thi tak kei covid let khana i ka vun zawt ve thlakhat chung ka zawt tuk ka tha um ti lo thla hnih lawng bak kha kan i ngol tlawmpal ka vun dam bak le kan i pum ṭhan hallelujah cu ai pummi vialte cu zei in dah ka dah ka sui kut dong hrol ka zua atu Reverend Ral Hmung nih Mandalay a ra le tan tan cu a rum tuk a ka ti le ka rum mi khi kai tak mi fancy lawng lawng si fancy cu thong nga cawk khawh si fancy design phunphun kei cu dawh ka duh ta khan mu vancung zong ah nan i dawh lai ti cu Pathian nih hallelujah vancung ah kan thang cu sui yong tada cu kan tung cu pinga le lama pariat si lai cu kum 30 le kum thum ah kan kir lai cu kum 100 thimi zong kum 33 sala kum khat a thimi zong kum 33 sala atu kan pa kha kum 70 le kum thum ah a thi na kum 33 tlangval no te rak si cang la ai dawh tuk la kei zong van ah kai dawh tuk la nang zong nai dawh tuk la Jesuh kan lo lai hallelujah sui tai song kan i som lai e sui phanak lam ah kan kal lai e lungvar in khar a khat mi a van ah kan kal lai e Bawipa min thangṭhatnak um ko seh atu zeitindah khua ka sak ka neihmi sui le ngun vialte ka zuar dih i zero bak in khua ka sa mi si asinain ka thin a phang lo Amen. Bawipa nih ka cawm tho tho lai ti kha ka ruat. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Masa cun Pathian rian khi duh zongah ṭuan khawh sila. Ka duh lo ka ṭuan lai lo ti zongah ṭuan lo khawh sila. Amen. Evangelist kil khar mu Pathian nih chuah thawngṭha bia chim a ti le ka vok te ka ar te Bawipa khuari aw a ti lengmang le an inn a kang le an vok vialte a kang le zeiti awk theih ti lo zal chia te pakhat he chuak. Bawipa mi man na taktak na si ahcun an dawn tu kha an lak piak thotho la. Kei zong kan pa he zeimawzat Pathian rian kan ṭuan ṭi. Le anih cu a duty a dih le kei kha ka dih rih lo Bawipa nih a ka nganh rih le ka nun chung caan tawite thlarau tau tampi rak ka pe ti lawng hi thla ka cam mi si. Me me fizaro me luku phando tanga te phise ro mu ba thlarau tau tlaitu rak ka si ter ti lawng kha thla ka cam mi. Ka duh zeihmanh um lo. Jesuh Pathian ka duh. Thiang Thlarau Pathian ka duh. Pa Pathian ka duh. Thlarau tau ka duh. Ka thlarau hawi. Holh theih lo neih hawi. Ka tul hawi. Amen. A lei in ka dawt hna. Ka chuahpi ka chungkhar he cun bia pakhat hmanh kan i ruah khawh ṭung lo hme. Ka tunu te um le dawkaw ka nu tan phung na chim ah hin vision vision he te lengmang hlah law te le vision cu ka hmuh me cu te Pathian aw Pathian aw te lengmang hlah law Pathian aw cu ka theih mi cu ka ti nanmah bantuk Pathian aw theih bal lo mi fundamental faith ni cu Pentecostal movement kan si le a nungmi Pathian he pei kan i chawnh cu hallelujah atu bakhin a kan chawnh cu atu chun ah in ka thin hang tuk nan a dam hallelujah ka thin hang tuk nak hi vik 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 a ra ve ko sihmanhsehlaw a rau lo tlau dih ṭhan Bawipa nih a lak dih ṭhan mithi zun kan ngeihnak zong mu kei cu mu mithi zun ka ngeih kha thla hnih kha ka tuak atu hi ka ngai tuk ko asinain Bawipa nih a ka tei piak ko. Amen. Hallelujah. Kan in rat lai an zat tuk. Eh, tan tan in a zeitin kal la ihkhun cungah khi a rak it lai le ruh lawng tang lai ka hawinu siama a thai nih cun anti Betty kha phone a sat le Betty siama tan tan kha a hrut maw a thluak a man maw a holh mi ai palh mi na tlai maw ti a hrut tam mi na ka le ka hrut lo e asinain van lei nung kong rong ra ba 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 se da bai ta le sai vancung kha kong ka aupi lai e zei ruang ah van ah kan kal lai e vawlei cung ah mun ding zeihmanh um lo e inn lo zong ah kang ko e minung zong ah kan khangh ko e minung zong ah kan thah ko e minung thi ning zong kan thi lo e kan ban an kan tan kan kut an kan tan e kan cuap kan thin kan lung kan kal kan la kan mut kan ruat fir an zuar e kan mit nang tiang an zuar e minung kan taksa hi mu a sunglawi tuk aman hi a rak fak tuk e Mah ca cun vanram kong kong ka chim peng la. Hell ram i kal ding kong ka chim peng la. Amen. Bata e tama pawl rak chuak cang lo. Biaknak phung i ummi pawl rak chuak cang lo hell ah nan kal lai e. Van min tial a si lomi cu Jesuh thlarau nei lomi cu Pathian pennak nan lut lai lo timi cu. Philippines ca kan cawn lio ah do Pathian pennak kong te ka ruah. Vancung khua ummi kan pa na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh ka ti na Pathian nih ka fanu Pathian pennak cu na chungah khan um cang a ka ti. Hallelujah. Pathian pennak kan chungah um cang. Asinain kum thong ram khi cu si lo cu. Kum thong ram ahcun cakei le rul le vom he nan tlong leng ti lai ti cu aw. Kum thong ram ahcun Jesuh kha dakaw mit in kan hmuh khawh lai cu. David siangpahrang zong kan hmuh lai cu. Atu cu David he zong kan um rih lo, Jesuh he zong kan um rih lo. Kei kum thong pennak ah kan lut cang timi kha cu Bible a ning cun a si deuh rih lo. Zumhnak in Edwin in cu va chim khawh a si. Asinain Bible a tak ram kha va si rih lo mu. Asinain Pathian pennak cu kan chungah um cang. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Amen. Timote kuat ni a ngan pali a hme pariat ah dinnak sui luchin kan hmuh. Atu cu teinak laksawng nih khan a kan hngah ko cang. Cu laksawng cu kan Bawipa dinnak bawi nih cu ni ah a kan pek laimi dinnak sui luchin cu a si. Keimah lawng cu a ka pekmi ka si lai lo. Amah a langh lainak ai hngah langmi vialte zong nih nan hmuh lai a ti. Cu dinnak sui luchin cu aho nih dah hmuh lai? Rapture aa ngeihmi, lawrkhawm aa ngeihmi nih kan hmuh lai e. Hallelujah. Atu ah rapture a si cang timi kha a dik lo. Thessalon kuat khat a ngan pali a me hlei ruk a zoh. Korin kuat khat a ngan hlei nga a me 54 in va ret. Rapture cu van ah a si lai ti e. Atu cu vawlei ah me kan um cu rapture si lo. Rapture si cang timi kha Bible na zum lo. Mit ṭhep lo ah an lak hna lai kan ti me cu. Enoch cu kum 300 chung Bawipa Pathian he an tlong leng ṭi le Bawipa nih a lak ti me cu. Elijah cu Elisa hmuh bangin van a lak me cu. Cu bantukin kan pa van ah kal chung kei zong mit ṭhep lo ah Bawipa nih kan nun rih a si ahcun a ka thleng lai le ka lungdon ah zeica ka ṭial nan thei maw? Mi nih mu lungdon ah ca an ṭialmi cu a chuah ni, a thih ni an ti ka duh lo. Ṭhennak vawlei ṭhen ti lonak vanram nuam ah ka dawt tukmi ka a u Reverend Dr. Clifford Van Thang rapture ah rak ka dong te. Rapture ah kan i tong lai. Na dawt tukmi na nau le na hawi na kom na solo rualchan House of Praise Ministry ummi tiba lungdon ah ka tialmi a si. Van a kal ni ka ti e. A thi ni ka ti lo. Piangthar mi na si ahcun van a kal ni timi kha rak cawn ve cang. Hallelujah. Kan thi lo cu ta. Jesuh nih nan i hngilh a ti cu ta. Kan thi lo van ah kan kal. Zumtu cu vancung yatkot ah um le kei vawlei yatkot ah kan um le kan yatkot ai dang chikkhat lo ah kan i tong te lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah cu cu dinnak luchin cu Jesuh ratnak ai ngeihmi vialte kan ta si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Thessalon kuat khat a ngan pahnih a men lei kua ah lawmhnak sui luchin thlarau tlau a tlaimi hna nih an co dingmi a si ti. Hallelujah. Kei zong mu Pathian zaangfahnak in ngakchia tete zong ka cawnpiak hna le Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i pakhat a khuaruahharmi cu kum nga hrawng te si le Malaysia si le mu Malaysia sungkai BC crusade kan tuahnak a si le ngakchia kum nga hrawng te a ṭap tuk lawmmam le ka zaangfah le ka cawi cu ka fanu rah Bawipa Jesuh nih an dawt tuk a thisen in na sualnak a ṭawl cang Adam ruangah misual kan si hell kal ding kan sana Bawipa nih an kham cang van ah na kal la ziah me na ta siang siang ka sual ka ve a cu kum nga nih cun zei me a sual nga ti le zei sualnak me na neih le mama siang mama ka hawi le kha ka kheu tawn na ti cu Thiang Thlarau nih a nun ah rian a ṭuan ahcun a hawi le a kheunak a sual ti ai tik hue. Hallelujah. Thiang Thlarau nih operation a kan tuah cun no kan chambaunak kan hmuh ko. Hallelujah. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun thlarau tlau tlaih kho. Khrihfami nih cun mu ngakchia khi zei kan rel lo. Ngakchia thlarau le upa kum 100 thlarau le ngakchia kum 5 thlarau a ṭan phu a ve lo kha ai tuk. Ngakchia kha vana kum 30 le kum 3 sala, kum 100 kha vana kum 30 le kum 3 sala, thlarau pakhat kha van le vawlei chaw nih a cawk kho lo eh. Ngakchia cawnpiak hi kei cu ka duh tuk. Kan chimmi vialte an zumh, an piangthar colh, thlarau an co colh, holh theih lo an nei colh. Malaysia crusade ka tuah lio hrim cu Kawlram ah kan tlung cang lai tiah khan an ṭap ciammam le ngakchia 100 pawl nih tik bakin an kan net ti le aw a tho zong ka tho kho te lo, ka tlu nih ka kiak. Mah cun a ka tawngmi vialte nih holh theih lo ngai. Hallelujah! Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Bawipa nih a herh a ti caan ah cu power in a ka khahter. Ka taksa tawngmi vialte holh theih lo an ngah. An ṭap, an kio tuk, an ka kulh dih tlun, an ka selh ti lo. Ka lung tein ka thinphang, thi ding maw ka si hnga ma ti rumro an ṭah ka ti. Asinain nizan i thawngṭha kan chimmi Australia a rami sia tawk kha Malaysia rak tlawn lio si le ah mah hi zeitindah ka phoih liang lai te kha ruat le ngai o, ngai o, ngai o, ngakchia pawl siamah tan tan nan daw maw ti, daw ti, nan daw si ahcun maw a ra ṭhan lai cu khati nan ṭah tuk cu a ra kho ti lai lo cu. Mah ca cu siama lunglawm ten kan lunglawm ten ra ṭhan ti u law dakaw a rak ṭhan lai cu khati nan ṭah cun a ra kho ti lai lo ti le a hlem hna le ti cu an ṭah an rak i ngol. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun ngakchia pakhat nu cu mu tipil ka ing la ti thawngṭha bia kan chimnak ah hin mu bata i tama biaknak phung pawl nih kan hnu hin a kan soi pek. Ngakchia pawl tipil kan pek ciammam le kan hnu ngakchia na tipil pek hna cu an ti le an kan soi. Ngakchia nu pakhat te kum 5 6 simi te cu kan nu tipil ka ing ve lai ti le bata i phung i khua sami si le ka fa na ngakchia tuk rih, kum 18 na tlin takah tipil na ing la silole kum 15 deuh ah ti a nu nih a duh lo. Ruah lo pia thaizing ah a tlon lennak ah yekan ah a tla le thi le a nu cu a ṭa ngai cu ka fa tipil cu in kan thlauh kha ai ngai thi tuk ee ti. Ngakchia khan thi kho cu te a duh tukmi tipil kha ing sala zeitluk dah a nu kha ai lung sala. Mah ca cun ngakchia kha a pian thar ve, thiang thlarau co ve cun tipil pe kha sual bak lo eh. Bible ca kum cu zat sia tipil nan pek lai a ti lo eh. Jesuh a zummi kha Pa Pathian, Fapa Pathian, Thiang Thlarau min in tipil va pe u, vawlei cung khuazakip ah va kal u law thawngṭha bia va chim u law a zummi hna kha ti in tipil va pe hna u tiah Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Bawipa nih vision a ka pek ahin ka vision hi vision a ka pek hrawng ka ka dei pek. Zinglei 3 cun thla ka cam cang hi mah ang 16 15 ke ka hmuh ning te ka suai ni te a te pung te sale mu nan vun zoh ta la mu ke ka vision te khi nan vun hmu maw? A te pung mak 16 15 ma cun cross le Jesus is the King, bright morning star, go into the world, preach the good news to all creation. Vawlei cung khuazakip ah va kal ulaw ka thawngṭha bia va chim u. Loki ka ba ya ya tu suami ka ya ho ba ti kha Bawipa nih a ka fialmi a si. Vawlei kil li ah Bawipa nih a herh tiah cun a ka kalter ṭhan te lai. Amen. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Voikhat cu zum lo tu nupa an ra, zum lo tu hei tiah mu pastor cu an si ko. Kan nupa te kha Australia kal kan tim, visa zong kan nei, vanlawng lehhmah zong kan cawk cang, kan suitcase zong kan timh cang. Australia zuang ding bak kha COVID-19 ruangah kan kir, exemption le tha hau an ti kan kir. Cu hna nih cun cauk khi cauk an tuahmi khi an kan kuat, kan pa thih khin an rak lak. An nu nih a thli tein bia chimmi kan hna nih a theihmi cu an pa thih cang le zeihmanh tuah kho ti bal lai lo, tlawng kho ti bal lai lo, lau si a ti. Ka lungfak tuk. Kan pa ruangah maw vawlei cu ka hel la. Vawlei na hel lai ti aw a theitu hi keimah ka si. Amen. House of Praise ministry na nei la, Bethel na nei lai ti aw a theitu hi keimah ka si. Kan pa cu a nun lio ah mu na theihmi kha kai hrawm ti. Thlarau lei ah kan nu na si ti. Ani cu vawlei lei ah minthang rak si le nungak zong nih an uar, amah zong nungak duh ve. A keneh tiang in an rak tummi si. Lapsong hla fung 80 sami si. A pianthar ding hi a har tuk. Radio ah fung 80 hla a nei. Tek khoi a nei. Vawlei nom a rak cen. Cu i a pianthar ding cu kum thum chung dok a mitthli tla thla ka cam cu. Mah ti kum thum chung thla ka cam hnu i a pianthar caah ka nupi lawng na si lo ka thlarau nu na si a ti le vision ka hmuhmi paoh ai hrawk. Khual kan tlawng lai ti le e a ti, kan um lai tiah le e a ti, hla kan sa lai tiah le e a ti, zei kan tuah lai ti paoh khi yes a ti dihmi si. Tutan Australia kal ding zong kha a huam lo tuk. A thi ding ruangah rak si lai cu. Ai a niang reru te tutan cu ka huam bak lo kal duh hlah usih. Vanlawng lehmah zong a let in a dih fawn. Vanlawng lehmah kan cawknak ah dollar 3000 kan dih mu. Mah kha kha uvan a thih tikah cun a um ti lo le ka sung cang cu kha. Vanlawng lehmah ri ṭhan kan to ti zongah khan a sau tuk rih lai cu. Keimah zong keimah tu kha ka va kal kho te ko la. Bawipa nih COVID-19 a damter caan um te lai cu, khua dei caan um te lai cu. Le zumtu nih cun zei an ka ti tiah cun nan pa thinak nan pa can he double in rian na ṭuan lai an ka ti ah. Na sarih in rian na ṭuan lai an ka ti ah. Zum lo tu nih cun zeihmanh tuah kho te lai lo nu a si an ti. Zumtu nih cun an let in na ṭuan lai an ti. Ramdang zong nih an ka dawt tuk fawn an chawnh. Siamah tan na tha chia la kan in zulh la. Nangmah lawng kan in kalter lai lo. Ready kan si. Na kalnak kan kal la. Thawngtha na chimnak kan in zulh lai. An ka ti dih ko Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. A cheu nih cun American zongah Joshua nu nih kan inn ah rak um ko hme ti. Australia zongah cungcung nu te nih na ihnak khan ding zong um coka zong um special in kan in tuah piak Australia rak um ral a tlung ti hlah an ti. Asinain mu keimah hi ramdang um ding kha duh ning law kan pa dam lio khan um muan kan ti le kan pa zong nih duh lo keimah zong nih ka duh lo. Zei ruangah Moses nih mu Pharaoh siangpahrang inn i siangpahrang fa sinak in a mi Israel mi hna he sifah ai chim deuh. Kan Kawlram sifahnak ram kai chim. Kan Kawlram i ka lai hritannak si caah Kawl thlarau tlau tlaih ding ka rian a si timi kha ka phawt. Mah cun Kawlram ah rian ka ṭuan lai sinain ramdang zong kha thlarau tlau tlaih ding um ahcun ramdang zong ka kal ko la ka ti. Bawipa nih vawlei cung dihlak na kal lai thawngṭha bia na chim lai timi kha 1981 ah a ka chimh cang. 2010 ah a ka chimh ṭhan. 2013 ah a ka chimh ṭhan. Pathian aw na a sertu Pathian nih cun theih ding in hme a chim khawh cu. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cu thlarau a tlaimi hna caah van ah Bawipa nih lawmhnak sui le chin a kan chiahpiak. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Jeim a ngan pakhat a mi 12 chungah zei a ti. Hneksaknak tampi nan in lai. Sui zong an hneksak a ti. Kannih zong hneksaknak kan in. Kei zong mu cozah rian ka ṭuan ban manager ka si. Lakphak dang tu hi hrai hra tana ni khat ah lakphak ding cawk lo. Pathian nih pension la ka ti le kan pa ka nih Bishop No Chum ka nih le ban rian ṭuan cu a sunglawi tuk pension la hlah an ti. Kum khat chung pension la thawng bia chim kan chim ti ko. Johan a ngan hlei ngam he hlei ruk ah nangmah nih na ka chim lo keimah nih kan chim kan ti tu chuak ka ti lo ka duh lo. Asinain chuak lo kho lo ding in minung pakhat nih zei sualnak hmanh neih lo khin lape lei yu a tua te le a ka report le pension an ka pek thotho. Bawipa fialmi kha tuah lo awk ṭha lo. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Amen. Adi ahcun kawl ka tawng le aw ban cu ka sok thotho le a ngah ding ka si. Zei palhnak hmanh ka neih lo ruangah ban an ka au ṭhan le ka lut thotho lai ka ti le ka lung a khong rih lo a ka hneksak rih motor ka tla hoi. Pe 300 tiang ka ril le aw thingkung vialte an rih. Hui chin in ta the pahnih an thi. Ka kut a kiak ka ke kiak ka ke tin vialte choi dih ka ke tan ding a si. Kum khat chung si inn ah ka um tikah khuazei ban zung rian ṭuan nemam cung he kar khat hmanh ka kar kho lo. Innpi in coka hmanh ka kal kho lo. Ihkhun cungah tibakin kum khat chung ka um ko mi cu zei ban zung cu dah manager cu ka va si khawh lo. Pathian nih ban manager sinak reng khan a ka thongh e. A ka thongh lio ah fak tuk. Vawlei ka zoh i a pit, van ka zoh i a pit, khoika dah ka ya thu vialte. Bawipa nih ya thu zong a ka san lo. Mah cun America na ka ke ka tuah lai ka ti ciammam le thong ka va tla hoi a. Sau tuk cang te. E se cun a sau tuk tang a ka ti. Le thong thabia chim ka mo ra ka Thong thabia chim cu rili ti that ning a ti lo. Siama rup nih a sau tuk ti ta ka ngol cang lai. Daniel a ngan lei nih a me ka thuma ceunak tui lu chin a ti. Hruaitu fimnak cu van arfi bantukin an ceu lai ee ti. Lam ding ah minung a hruaitu hna cu van arfi bantukin an ceu lai. Hebrew a ngan lei nih a me pakhat hi tluk liangluang vancungmi hna nih an kan kulh caah ti vanmi nih an kan check peng an kan zoh peng caah khan a ti. Vawlei kan taksa duhnak, vawlei kan taksa sinak vialte kaltak in sui luchin pasarih lakah pakhat maw na na hmuh la, pahnih maw na hmuh la, pasarih maw na hmuh la, pakhat tal hmuh ding in rak i zuam ve. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Amen. Amen. Ai lawm tuk, ka ngol cang ko ne kha. Jama nih a sau tuk a ti le ka duh na lo in kai ngol.